Justice M Sundar li Manipur High Court Chief Justice sākhavai kapangkhuihaira. PM Modi li welcome kasāli Ima Kimeirana makhamayā phongshokhaira. SoO kasei kasang chi khalankhavai tharā thangwui ultimatum mihaira. Leikhayang ngathor, aja Tangkhul Express TV wui pao Rinmichon Khamsak ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Justice M Sundar li Manipur High Court wui Chief Justice sākhavai kapanghaira. Madras High Court wui Judge Justice M Sundar li ngapham chiwui vang President na appointment mihaira. Manipur High Court wui Chief Justice sākasā Justice Kempaiah Somashekar wui superannuation kharā eina office chihoda Justice Sundar na otpam chi khuihaora. Justice Sundar hi Madras High Court wui second senior most judge sāda khaleina. Marang tarik 19, 1966, Chennai li pharākasang Justice Sundar na Madras Law College wui eina graduate sāya. Awui atam china institution chiwui khare 5-year integrated law course ngasāya. 1989 kum advocate sāda mingchan sālaga Madras High Court li practice sālaga, Dadraha 2016 li Madras High Court wui permanent judge ngapham kakā samphanga. Madras High Court wui eina Manipur High Court rākathān hi Justice Sundar wui mangāli Justices Ramalingam Sudhakar, M V Muralidharan kala D Krishna Kumar athum zanga. Ithumna theipai, High Court judges zingkum 62 kakā eina office chihoya. Kala Supreme Court judges na zingkum 65 chili chihoya. Achahon thang Prime Minister Narendra Modi Imphal li khaungli yaruina welcome kasāli Ima Kimeirana condemn sāhaira. Kachichāwui state li khaung khavā ningkhān eina sākhavai mashun eina tangda masamphangla khalei mibingna khiwui vang PM li ngarokhuihao khala da Ima Kimeirana khangahān sai. National Highways li free movement leikhavai, internally displaced person bingwui vang khangarān mathāda sāmikhavai, kala Suspension of Operations, SoO kasei kasang chi khalankhavai poda Ima Kimeirana tharā thangwui ultimatum mihaira. Athumwui kapo chi mayangsangmiakha democratic protest sāra jihaira. Press Club, Imphal li spokesperson Thokchom Sujata na kahāng, ithumwui state li free movement maleingasaklaga, nathumna PM Modi li khangalā welcome sākhuihaira. Ali khi maram eina welcome sāra khala da Sujata na hāngsanga. BJP Manipur President A Sharda Devi na yarui kala media li theingui ngasakhaowa kajila Sujata na phena. Kuki MLA bingna separate administration demand kasā machatranga. PM Modi khaung chili ithumwui kathānabingna khi pohaira khala da Sujata na khangahān sai. IDP bingna kachot ngaphangda khalei hāngda SoO back kasei kasangli Sujata na makhamayā phongshoka. SoO kasei sanghaira. IDP bing kachot kachāng phungda kachichāwui shim mahanungpaila lei. Hili celebrate sākhavai khi leikhala da Ima Kimeira kathāna china hānga. Achahon kupthang ngazin, Sujata zangda Meira Paibi bing Kangpokpi District li vāzangkhavai sāya. Kha Kanglatongbi Central Security Forces na khamhaowa da hānga. Safety wui vangna da security personnel na hānga ji. Kha athumwui kazat kakar khamki kajili security forces china athumwui mirin khiwui vang mangākmipaithu khala da Ima Kimeirana khangahān sai. Luiram ngatateidali artificial intelligence shikachin chungmei mamanda politics lila AI rāzanghaira. Okathuili khare sāda Albania li AI li minister ngapham khami leihaira. Albanian Prime Minister Edi Rama na chishatmida kahāng, okathuili khare sāda ngalei china AI generated government minister kapangsanghaira. Kala china public tender bing yangsangra. Process chi artificial intelligence na yangsangda corruption maleingasakmara da kahāng news agency AFP na report sai. Cabinet kathar chi Socialist Party kazip akhali chishatda AI member kathara chili Diella hoya. Albanian tui eina zimik kachi Diella kaho minister chi asā makhalei artificial intelligence eina virtually semkakhui sorkar member khare ngasāya da Rama na hānga. Prime Minister Rama na kahāng, Diella na public tender saikorawui tuita khuira, chithāda 100% corruption free leingasakra, kala tender procedure li mikasang public fund tharzā eina theingasakra. Mi tukhui kahaili chihokhami poda Churachandpur District li mi 11na protest sāhaira. Mi khaniwui tungli sorkar property sākhayang khamiwui charge parda tukhuihaowa ji. Tarik 13 thang Prime Minister Narendra Modi Manipur ungki kachiwui vang khangarān sāda Phailen eina Bursonmun apamli shongfa barricades kala beautification structures semkā kahai sākhayang khamili anila zanga ji. Anili machihokhamiwui vang yaruina police station mangāli protest vāsāya. District Superintendent of Police Prakhar Pandey Mashana protest kasā yarui chili shokngazeka kha mi khani chili machihokhami masāpaimara da yaruina nganingtithaowa. Security eina yarui khangaruk chili lunggui kathamla shoka da hānga. Achahon thang Prime Minister khaungwui vang semkahai infrastructure tarik 12 thang mibingna sākhayangmida banners, cutouts kathā khuitāmi, security barricades sākhaimi kala wardbing chi thotmilaga yamhaowa ji. Attack kasā chili security personnel bingli lunggui eina kathamla shoka da pao samphanga. Otshot chili ngasunda tukkakhui kateili chihohaira, kha mi khani chili machihothuwa da protest kasābingna makhamayā phongshoka. India wui leiret pamli demographics ngacheikhavai khangarān kasāli mamayāmara da Prime Minister Narendra Modi na hāngmathinhaira. National security li sāzakapai kasaka threat ngasāya da ayarwui mibing eina demographic khangacheili ngasung phalungra da Modi na hānga. Aya mathang Modi na Assam wui Darrang yarui kazipli khamatuili kahāng, border districts li infiltration driven population khangachei khamkhavai Nationwide Demography Mission launch sākahaina. Kala chi ngalei hiwui territorial integrity ngākkhavai, illegal rākazang maleikhavai BJP wui ningrin azingli pheikar kakhuina da Modi na hānga. Opposition na infiltrator bingli ngākmiya ngayingkhui ngasaka kachi Modi na phenda athumli khuishokkhavai khi pheikar khuihaira khala yaruili hāngkhavai Modi na kasirhaira. Infiltrator bingli ngayinkhui khangasakbing kasaka aman shānra. Ngalei hina chikathā otsakli mapheomimara da Modi na hāngmathinhaira. Zingrot khamareina Manipur tampakshong tara kaphong shokluihaira. State wui kongrei ngatateidali henda longda khalei ningkakharik leihaira. Tara kaphong chi matailāk eina Imphal East District shong sāzada Shim, Khai, Lui, Shikei kala Luili sāzahaira. Chandel District shong Maha River dangerous level li longdalei. Chandel eina Kakching Districts khangasun Chakpi River la chuilāk eina zatdalei. Ithai Barrage eina control kasā Loktak Lake level kāhaira. Ithai Barrage chi flood level makānda officials na gate akha shohaira chi. Nambol kala Nambolkong, Imphal West eina Bishnupur District li warning levels li longdalei. Yairibok shong thingwui thong akha kheithuihaowa. Kakching District shong Sekmaikong, kaishokta Wabakai, Derabishak wui luipamli sāzahaira kaji pao samphanga. Mathang India Meteorological Department, IMD, wui special bulletin athishurda zimiksho kathum shikha hi kazing panglāk eina rofura kaji National Weather Forecasting Centre na phongmiya. Phungyar headquarter li thangkhawui vang legal awareness angarān angyei rungmikida lei. Right to Fair Compensation and Transparency in Land Acquisition Act 2013 kala the National Food Security Act 2013 wui maramli hāngchitheira. One day legal awareness program chi kachāng hiwui tarik 17 thang Phungyar headquarters li rungmira. Chili Alek Muivah, Member Secretary, MJS, Manipur State Legal Services Authority, kala BA Phungrishung, Additional Member Secretary, MJS, MASLSA, anina resource person sāmira. Angarān angyei chi Manipur State Legal Services Authority kala Committee on National Highway 102A Affected Villages under Phungyar Subdivision na ngashikta makhok khamina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Justice M Sundarli Manipur High Court Chief Justice sākhavai kapangkhuihaira. PM Modili welcome kasāli Ima Kimeirana makhamayā phongshokhaira. SoO kasei kasang chi khalankhavai tharā thangwui ultimatum mihaira. Ajawui pao ili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāseranu.